Ti a roko ma nanora tauraoi bwa ti na kabae ara kai on the floor i nuka ikai. Oh, I'm going, oh, I'm going on. Bwa ti na kabae ara kai ni batere. Bwa N na bon teitei ni mwane, karewen nanoia te utu. 19 n 2022, bwa te bong ni kukurei. E a riki am king now, tau ma te nano ni mwane. Ko na kakabwaia, ko na tekeraoi ke koro am 21. Ngkatiku tabe ma bwaai ni kabanea ni come and have some fun. Ngkoe Nei Waine, ngkoe te naba. Katirua te bia i eta ibukin te tome. Amame, on daddy. Te tome n itiri te tangiriko. Am beauty mauri te roi te tabo mo. Enjoy am night, I own my family. A kakatekeraoiko, tarima mwanem nako, te Max, Philip, te Umu, Junior Sin, Tirika, Simia, te Rerei, Taraora, Niku, Takmeni, Elen, Noni, Belea, Nei Teki ma Mantis, Saba ma Ruten, Ioata ma Tiau, Etika ma Helen, Tiki Ataki ma Mitates, Tiki na Soamon, Rutaki Tibabunina ma Uotin Tiba. Ti bon maiaki am bong taitai, te kariaki am bong, ma kukurei Nei Bele ma Nei Banaia. Ti moa mitara, ao a kakatekeraoiko tibum, aika tatangiriko, Charlie ma Nei Tirikano. Ko na kakabwaia, ko na tekeraoi ke koro am 21. Ngkatiku tabe ma bwaai ni kabanea ni come and have some fun. Ngkoe Nei Waine, ngkoe te naba. Katirua te bia i eta ibukin te tome. Amame, on daddy. Te tome n itiri te tangiriko. Am beauty mauri te roi te tabo mo. Enjoy am night, I own my family. Bon te nonouti, te aranuka, te maiana, te arore, te nikunau. Ao a katekeraoiko motu iaon Fiji, ao Marshall Island, ao bwaai ae rungaki iaon New Zealand, oh yeah. Ngkoe Nei Waine, ngkoe te naba. Katirua te bia i eta ibukin te tome. Amame, on daddy. Te tome n itiri te tangiriko. Ngkoe Nei Waine, ngkoe te naba. Katirua te bia i eta ibukin te tome. Amame, on daddy. Te tome n itiri te tangiriko. Am beauty mauri te roi te tabo mo. Enjoy am night, I own my family. Enjoy am night, I own my family. Bon aio abau ae tangiraki irou, Aranuka ae te aba ma ngkoa, arona ae teimatoa uringakina, te kateiterau te tangira i aona. I nukan Kiribati, abau Aranuka e reirei, e beberaki iai te kate ao te tangira. I nukan Kiribati, abau Aranuka e reirei, e beberaki iai te kate ao te tangira. Unimwane unaine Taraabam, ao natin Aranuka ni kabane, taua te mwakuri ibukin abam, bwa e aonga ni bura man rine iroura. I nukan Kiribati, abau Aranuka e reirei, e beberaki iai birakia Tate te tangira. Uariki kaua ke Abaurua, ara kawekaka Tikitakeang. Beku onimakina te Atua, bon rikin te kakabwaia iroura. I nukan Kiribati, Abaua Rarukaaererei, e beberakia Tate te tangira. I nukan Kiribati, Abaua Rarukaaererei, e beberakia Tate te tangira. Katimatoa te tangitangiri, ao te bon nano te kukurei aona. Ara waaki ma ara botaki nako, ia aonnabara ae rine iroura.